Nawr boes, fi'n eitha dad a ieithoedd, reit? So ni'n meddwl falle nelen ni ddysgu brawddeg yr un i chi weid wrth eich gwrthwynebwyr. Chi'n barod? Felly Emyr, ti sy'n mynd yn gynta, reit? Fi'n mynd i ddysgu chi sy'n gweud ni'n mynd i ennill, reit? So amser ti'n cwrdd â Slovacia, reit? Hwn yw'r Slovac. Vyhrajeme. Cer amdani. Very little. Vyhrajeme. Vyhrajeme. Ie. Ond gweud e fel sy'n bod ti'n meddwl e, right? So fi yw capten tîm Slovacia, sy'n wyneb yn y twnnel. Vyhrajeme. Da iawn. Vyhrajeme. Vyhrajeme. Really good, really good. Fawz, tis nesa, right? Okay. Rwsia, am ni'n mynd i ennill, yw mwy o bob dim. Ti siŵr na dim Cymraeg o hwnna? Mae'n swnio fel mwy o bob dim, yn dywe? Ond na, mwy o bob dim. Mwy o pob dim. Waw. Mwy o papadima. Amazing. Is that good? Amazing. Mwy o bob dim. Wow. Gyda llaw hefyd. Ie, hollol. Da iawn. A mae hwn bach yn anodd, boys. Amser chi'n wynebu Lloegr. We will win. We will win. We will win. Na ti, Echan, na ti. Ti'n barod amdani, Echan? We will win. Arbennig a serennog i'r ddoi ohonoch chi.